Ngapain dia? Ngapain? Emang ini rumah? Oh, beli ini. Panamin So. Bang Dini, Bang Sami. Aduh sayang. Saudara penonton, selamat malam dan selamat jumpa, salam jumpa bersama kami dari grup kesenian Lenong Betawi Iyo Boksan Sinar Kumang, yang mana masih dipimpin langsung bersama Bapak RT Yokim An dengan alamat kami RT 002 RW 01 Kecamatan Kosambi, Tangerang, Provinsi Banten. Yang mana pada malam hari ini kami satu rombongan karyawan-karyawati dari grup seni Lenong Iyo Boksan telah bersepakat dengan sutradara kami atas permintaan keluarga besar Bapak Sahibul Hajat, Bapak Acep, akan membawakan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Tiga Saudara atau terjadinya warisan pembala petaka dari Majalengka. Yang mana cerita ini seru, seram, sadis dan banyak banyolan-banyolan lucu tentunya. Dan apabila Di dalam cerita ini ada kejanggalan-kejanggalan atau yang kurang berkenan di hati bapak-bapak dan ibu-ibu. Kami segenap karyawan-karyawati dari grup seni Lenong Yobok San Sinar Komala mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Nah, bagaimanakah sepak terjang jalannya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atas permintaan keluarga besar Saibul Hajat yang berjudul Tiga Saudara atau Warisan Membawa Malapetaka. Selamat menyaksikan. Ah, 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 ah. Pasang kuping berterang, ngisi bewok yang paling jago. Bewok yang tersebut utama Jalega tumpah darah. Ingatan si bewok, belasan tahun kerjanya begal bunuh. Abang tengok pandai kawan, ketua bumi yang berkepala. Surabaya baru karupa, sayang disayang, talu sapu tangan jatuh di lumpur. Surabaya baru karupa, sayang disayang, sapu tangan jatuh di lumpur. Ya suruh lupa, gak bisa lupa. Suruh lupa, gak bisa lupa. Lupa sebentar di waktu tidur. Ya jali-jali, ini lagunya. Jali-jali, ini lagunya. Matanya jali, siapa namanya? Oh, saudara suku tengok Oh. Ya, si Blo sebutannya Majalengka, tempat kembungkalnya si Blo. Mengingat si Blo menjadi seorang penjago, setiap perapatan simpang tiga bangke yang ngegeletak nih manusia. Baik ini hari, satu ingatan dua pikiran. Sebelum tubuh kawannya lemparin ke gorengan kepala bagaimana? Mobil dia tapi tambangan, sayang disayang, kalau boleh dilihat dipegang jangan. Jiwa layang-layang disayang, kalau dilihat boleh, dipegang jangan. Ya jali-jali berasa sotan, jali-jali berasa sotan, matanya jeli rada boton. Wah, cukup rasanya si belum. Nggak ada yang ku. Baik tunggu siapa yang sampai. Bacok aja udah bacok. Yang ke depan aja lah. Romjana. Gua capek godok-godok kebong aduk, Meri. Aduh. Siapa lu? Gua kawan lu si Belok lo. Wah, Hah? Hei! Lo! masak lu. Hah? Masak. Belum matang nasinya monyet. Kayak orang-orang. Masuk. Begitu. Sama siapa lu? Sama siapa? Gua sendiri. Oh sendiri. Lo. Ah. Lo kemana siapa dong? Ali Bewok. Pak Haji Ali Bewok. Yang punya PKB. Itu. Ngomong aja kagak menjes lu. Iya gua PKLB ini. Datang ke rumah tangga gua. Hah? Bukannya bawa makanan. Betul. Bukannya bawa kopi. Hah? Perut yang lu kasih. Bagus. Wah, Hah? kedatangan lu gua udah tahu. Betul. Maksud dan tujuan lu yang gua belum tahu. Nah, gua bentang itu. Oh, aja tuh. Pak Haji Ali, tolong. Hei. Nggak boleh pegang duit. Kalau jago nggak boleh pegang duit. Hei, kata Pak Haji Ali, anak buah suruh ngadu lagi. Hah? Suruh ngadu lagi. Suruh ngadu lagi? Hah. Kata siapa? Atau anak. Tuh ngadu lagi. Ngadu lagi. Pas upret. Ngadu lagi. Kalau bayaran pengen habis bacok. Bewok. Ok. Ah! Kita udah cukup ngadu. Ya. Pak Jaya cukup ngadu lagi, Pak Jaya. Pak Jaya. Ngadu lagi. Alah. Aduh. Kalau udah kebong ngadu. 15 rindu. Bengek. Lah. Ya. Gua kedatangan tengah-tengah rumah tangga lu. Lu jangan gusar kedatangan gua. Kita nama seorang juara, begal, bobok, itu kerjaan kita. Ya. Di mana ada orang kaya, ambil uangnya, ambil, tindak bunuh mati. Bunuh mati manusia. Malam ini, gua rokok kagak punya, bertukar pikiran sama lu. Oh, jadi datang ke rumah tangga gua. Ya. Pengen tukar pikiran. Betul. Sekarang begini, Wong. Gimana lo? Gua juga nggak bisa mutusin. Maksud lu? Dikarenakan kita masih punya si kadut. Oh, wakil yang paling tua. Paling muda. Dari paling muda daripada dia. Kapan waktu kita datang? Sekarang ayo nggak boleh lama. Ayo. Berangkat. Perasaan gue pakai kumis terbalik nih. Sial amat ya. Ah, nggak jadi musola. Soal kumis diperpanjang. Anak ayam jatuh ke jurang. Mampus. Mati gara-gara kebanjiran. Biarpun kumis gue terbalik juga, yang penting gue happy. Iya. Si kadut yang tersebut rawa tembaga tempat ngabungkal si kadut. Tempat ngabungkal. Ini kumis gua bagi nama ini. Mengingat si kadut punya kerjaan orang buas, tukang begal, rampok, bunuh, perkosa. Di mana ada perapatan simpang tiga, ada yang lewat, gua beri, gua paksa, gua pinta duitnya tuh kerjaan sehari-hari si kadut punya kerjaan. Gua bayar utang aja kok. Ah? Ya. Kenapa nih? Wah gini hari. Aduh, ini apa nih nih? Waduh ada ngasih rokok. Ah, palu sial tuh, palu. Emang rezeki mah nggak ketukar. Mana? Dia ada lagi ya. Iya. Justru yang begini kita cari mah isi. Mana? Mana? Udah kali, udah. Udah, gua lupa gua ngomong ini. Iya. Wah gini hari. Sebelum tunggu kawannya si kadut, mau tes pendapat bagaimana mesti. Iya, mengingat si kadut dikata kurang kagak lebih kagak. Kalau kelebihan yang ada bingung, mendingan yang pas dilihatnya malam ini. Buah sebelum si kadut berangkat, saudara yang paling tua yang bernama si Bendot, tunggu kawan bagaimana mesti. Kalau kena motor menanus. Ini rumah tangganya si kadut. Oh, ini rumah tangga si kadut. Iya, kalau usah pakai assalamualaikum aja lu. Salam, assalamualaikum. Angkat manusianya. Keluar. Untuk bayaran. Bapak itu. Lagi kirum. Untuk bayaran. Dut. Siapa lu? Jangan begitu apa sih keponakan. Dut. Jangan sakit. Ketok lagi. Ketok lagi. Kagak sakit. Kagak sakit. Sakit. Kagak sakit. Sakit. Kagak sakit. Cepet. Sakit. Bacok, bacok. Kalau mau dibacok, kita beli apa bacoknya? Kagak sakit. Kagak sakit. Kemari lo. Kalau pengen mati. Buset. 4 tahun gua baru ketemu lu malam ini. Buset, 4 tahun gara corona. Buset. Woi! Lu jangan banyak bersisik di rumah tangga gua, sial. Hah? Siapa lu? Maju. Maju kalau berani lu. Ponakan. Itu laki-lakinya seru ngomong dulu. Dikata lelagaan gua. Buset. Gua kudak sama gua lu. Rontok telur lu semua ukurannya. Lalu. Nih kalau begini main demen nih. Kayak rumah susun. Aduh, ntar dulu, gue yang kagak repot, dia pada repot sial. Bodo amat lah, ngurusin tetangga, pusing pala gua. Diam lo, beresik kayak lo. Setan. Loh, gua udah kalah di jatuhnya betul lah. Maksud lo? Sekarang giliran lu nih. Oh, giliran gua ngadu. Udah tenang kok. Lu. Hah? Ada Ben. Mundur lo. Keluar. Keluar. Baru dapat pajak kemarin, belum ada lemes amat. Apa yang lemes? Kemarin pada dapat panjang lu. Kalau ada golok jangan digolok. Lo golok gede-gedein aja golok mah. Ini gara-gara corona 3 tahun banyak lupanya nih, sial. Yang coronanya siapa? Yang nggak corona ke bawah-bawah. Cepat ambil. Siapa lu? Belakang. Pukul siapa? Jada. Aduh. Aduh. Salah. Kata gua mau pas sarungnya. Palanya bukan di depan. Ini pala senjata gua ini kalau buat malam-malam Jumat. Nih di sini. Ada gak mau bilang kayak lu sial. Siapa lo? Wah, Hah? si Belok. Hah? Si Belok temen apa? Zebra? Ya, si Belok. Tuh kan budak. Budak kuping gua budak. Siapa nama lu? Si Belok. Aduh. Si Belok. Ketutupan wig. Lah. Aduh. Ki, pen, ini lewat ngelunjak amat ya? Gua jadi ngegebes gua. Hati ini miring, sial. Aduh. Hai lo. Ya, Sama siapa lo? sendiri. Hah? Sendiri. Bukan berdua. Ah, tenang aja lu. Sama siapa? Sama siapa? Saya samper ke rumah tangganya si Bewok. Terus, Dia bilang nggak mau gabung lagi. kata siapa? Ya kata si Bewok. Si Bewok. Iya. Itu manusia goblok namanya. Kalau ngomong gabung dari kemarin aja lo. Makanya, Tetep aja susah sama jalan terus tiap hari. makanya kalau dia nyusul, Hah? batok aja bang. Turut tenang, urusan gua. Mana dia orangnya? Nyusul nggak dia orang? Biarin. Iya. Emang begitu, kira nggak ada duit aja ngomongnya begini, begitu, begini, begitu. Kira ada duit aja udah angkat-angkat gua. Kira nggak ada duit ya disesiain. Sial. Mana dia orangnya? Ah? Mana orang? Mana orangnya? Ayo. Dut. Golok masih pin. Hah? Golok masih pin. Sini dulu. Masih pin udah. Lu sini dulu. Hati gua lagi panas malam ini. Mana nggak ada angin, melekap jasa. Maju ayo, maju depan gua. Ayo. Aduh. Ada apa guru? Apa guru lu? Ya, gua belah lu. Di sini nggak ada guru-guruan. Yang jelek itu lu guru gua. Guru lu. Lu apa bener ngomong begitu? Guru lu, Mang. Hah? Guru lu guru. Sementara di sini gua. Gua mau wakil kawan gua. Iya. Hah? Golok lu masih pin. Pak Supin, emang kenapa takut? Gua takut. Takut sih lu ngomong macam-macam sama gua. Bicara sama. Ini bacot. Guru. Iya, gua malam ini kewat gua. Iya. Gua mau mainan dong kalau nggak gemes nggak lucu. Wow. Bener lu nggak mau ikut gua lagi? Siapa bilang lu? No, kata si Belok. Gua pengen hidup lagi mulu bergabung di mana ada orang kaya. Gua ikutin sama lu. Mana orangnya? Mana? Lah, Pan gua yang nanya galakan lu. Bukan gigi teremos. Bukan termos es. Siapa bilang gua suruh kau bergabung lagi sama dia? Ada yang ngomong sama diriku. Siapa? Ada yang ngomong aja. Siapa yang ngomong? Kawanmu. Maya. No? Roti diambil. Apa ini? Sari kandung. Kawan gua. Iya. Gua nggak mau gabung sama lu. Udah makan lo? Udah makan? Ini kue ini. Gua mau gabung sama lu. Waduh, emosinya nggak bisa dipisahin. Ayo, aduh, ayo. Ayo. Gua pengen hidup lagi mau gabung sama lu. Iya, gua tahu. Kata nggak mau gabung sama dia, sama gua, sama dia. Gua bilang si Bewok ntar nyusul bang, belakangan. Oh, Sama bilang gua bergabung lu. Oh begitu. Bewok. Gua emang udah tahu selama 4 tahun gara-gara corona kita berpisah. Kebanyakan merona. Lu kudu banyak sabar. Ilmu yang paling jago ilmu kesabaran hati. Betul. Nggak ada lagi duanya kalau bukan itu. Ayo. Gua bilang sama lu. Ya. Jangan sampai di lu was-was, takut, ragu, bingung. Gara-gara nggak punya uang. Selama ngerampok 4 tahun nggak ngerampok. Nah, Hari ini kita berangkat keluar cari uang. Paham nggak lo sama gua? betul. Hah? Ntar dulu, damai dulu sama gua. Lu kan tahu kerjaan kita. Bukan bertiga. Berempat. Sama ketua kita yang bernama si Bendot. Oh, bendot. Berempat. Sebelum kita berangkat keluar cari uang. Hah? Di perapatan Beneman itu tuh. Apa Beneman apa itu situ? Karim. Ya, dapatan layang. Iya, kalau nggak dirobokor lampu merah. Oh, iya iya itu rame. Apa salahnya kita tukar pikiran sama ketua kita? Apa itu? Tuh, si Gaper. Oh, jembatan si Gaper tuh. Rezeki memang nggak kemana. Das kita tenang lah ya. Yang penting mah hati kita tenang. Iya. Nggak apa-apa 2.000 gua kumpulin tuh. Alhamdulillah. Wah syukur. Jarang-jarang nggak cuma biduan doang disawer. Ini kurang ini. Baru 7.000. Aduh. Tuh, nggak apa-apa rezeki mah ya. Tuh sama rokok. Tuh rezeki mah tuh. Orang gila aja dikasih duit apalagi kita benernya. Iya. Iya, iya. Ini bang apa namanya ini ya? Kita lupa, nggak tahu gua. Hah? Bang Namin. Terima kasih Bang Namin. Iya, alhamdulillah. Iya. Terima kasih Bang Namin kalau ada mah di dompet pulang Bang Namin. Bang Namin, iya. Nggak apa-apa biarpun 7.000 juga namanya rezeki. Harus kita menerima. Iya, jangan ribut kurang terus, nggak ada cukupnya manusia mah. Ini begini. Lebih baik kalau pengen lu banyak punya uang, jangan lama lagi di rumah tangga gua. Kita sambar Bang Bendot yang punya beneman. Oh, beneman. Si Gaper. Beneman kampung belakang. Perapatan dia. Berangkat sekarang. Ayo, gue ikutin dari belakang. Sehat lu. Beng, gua bakal ngomong denger. Alhamdulillah. Jago gua. Setan. Main udah 5 malam suara gua udah Senin Kemis. Nih, malam ini kedatangan kawan gua dari PKL. Tahu lu PKL, Be? Apa itu? Pecinta Pecinta. kesenian Lenong Betawi. Oh gitu. Haji Ali. YouTuber kita dari Tanah Tinggi, jangan lupa disubrek. Subrek apa diapain itu? Yang dipencet. Ah. Tua bangka ngomong dengerin. Oh iya. Lu paksa pakai apa Desias lu. Di sini kawan gua banyak. Banyak ya. Lah banyak. No, ada Haji Jaya. Ada Bang Ali Supir. Ada Bang Namin. Saudara gua semua. Malam ini bersyukur bisa menghibur orang Prepedan. Lu kenal bini gua? Siapa? Waduh. Bini gua anaknya nenek pecek. Oh, pecek. Lah tukang opak. Bangsa mertua rem jadah. Iya. Kata gua mah jangan dagang pinggir jalan. Keterajang sama B11 08 habis dagangannya sial. Pecek habis, opak habis. Habis opaknya. Biar begitu-begitu juga bini gua boleh berebut. Oh, berebut sama orang? Bo, bukan. Oh iya. Sama monyet. Monyet. Kirain berebut betul. Lah bini gua. Baik, ini hari. Sebelum damai sama keluarga, gerakin badan kir. Cukup ini hari ingatan si Benot kagak kurang satu apa tuh. Saudara, ya. Waduh. Dasar saudara. Tukar dasar nasib anak soleh. Dasar saudara mengingat. Ye, sembayang kagak apa kagak kalian di sawah lagi jadi anak soleh sial. Padahal neraka nungguin aja buat panjang. Hah? Lu ngapain aja Namin? Orang mau ngebantuin apa lu? Gua pulang mana bensin gua tinggal 1 liter. Atau kesempatan sahabat lapangan mandiri jauh gua Namin. Lu kenapa sih ketawain lu sih? Alhamdulillah. Gua mah kalau manjak di sini arepan. Saudara banyak. Saudara banyak. Makanya kalau gua jadi calon RW di sini, Waduh, menang. wow, jangan ditanya. Mertua gua 7. Oh, mertua. Mertua. Tua. Bila mana sembako dari gubernur, bo jangan khawatir. Bantu diperluin. Ya iya, orang lain mah bodoh amat mertua gua dulu. Nih gua panggil bini gua dong. Dong. Wah, bini gua kemana ya? Saya Pak. Ada apa sih Pak manggil-manggil melulu? Bini juara. Lagi masak Pak saya. Oke. Gua gak disangka ceng. Waduh, dasar bini juara. Iya. Mana juga bini juara. Ini apaan wang wing aja ini? Siapa? Ya Pak. Kalau yang dibilang bini juara. Ya. Setiap laki keluar bangun tidur apa yang lu sediain? Ini. Ntar mit gua tabok ini nguang-nguang sial. Rem jadah. Ah. Orang mah kalau yang dibilang bini juara, setiap lagi ngaduin gua bawa ali supir mana ada ini. Ya. Bawa sehat. Bilangin tanggal 20 bayar listrik jangan telat, takut didenda. Nih, ngomong-ngomong, gua punya anak mana? Anak gua yang boleh muja. Si Lancu. Panggil. Anak kesayangan. Anak kesayangan. Wah. Anak gua tong. Yang botok. Yang lemot. Kemana dia tuh anak? Ah, panggil. Bangsa anak sial rencana tuh. Bapaknya pergi, anaknya pergi. Dasar. Bapak sama anak samanya. Anak wisik digebukin. Main udah tahu suara gua habis sudah 5 malam gara-gara dia loksun gua sial. Kan anak boleh muja, Pak. Emang apa-apa juga lu juga sial. Ya saya kan tahu begitu saya gugurin sama saya. Ngaku mau bini, Bang. Sekarang mah saya kuliah. Kuliah di mana no? No di dekat rumah Pak RT. Tahu ke duit itu ya? Kira gak kenal duit ya. Kali itu anak. Hah? Perasaan gua mudanya mah di Gunung Sindur itu anak. Jadah. Abang juara punya anak kebeneran. Mati gua ketemuan nih. CPU gratis. CPU gratis. Bos kemaan, atau emas saya bakar yang ganti kayak apa? Makanya kalau lagi bunting jangan bilang aku kuliah. Gua tanya kuliah di mana nongol di sono. Bang. Berapa kali seminggu? 2 kali. Hari apa? Selasa bang, hari Kamis. Bagaimana pelajarannya? Aku berjanji membayar. Bapaknya yang begini sih. Makan aku. Makan apa? Gue punya anak. Udah tua bahkan mana pakai oto. Kenapa lu? Ini Bang Idamnya lagi main monyet gitu Bang Idamnya. Terus. Apa lu telah? Ah? Emang ini bapak lu? Dah, dasar bapak lu yang blongdot. Jangan itu anaknya si Nani. Bapak lu kalau Mabur lu sial. Segala anak begitu dirawatin si tolol. Gua jelek-jelek juara tolol. Sini lo. Emang lu idam apa? Pantes anak lu begitu. Ntar kalau dia pergi jauh kemana nyarinya? Bodoh amat. Kalau anak bangsa anak durhaka tuh. Ngaco! Sini lo. Tong. Boto. Sini lo. Sini bangun sial. Bangun. Terus cari untung terus. Terus. Lu bareng jadi budak. Sial. Sini lo. Waduh, waduh, waduh. Mana cemburuan? Waduh. Itu aja buat cemburuan. Menang banyak juga. Kita udah lama kan dikeluarin mana? Pada orang begitu. Sial. Ah, yang dikeluarin ke bapaknya tolol kenapa dia? Semua juga yang dikeluarin bukan bapaknya. Hei, hei, hei. Sini lo. Jangan sih bikin lama. Badannya gemuk amat tuh badannya. Badan gemuk. Alhamdulillah tukang sate. Kumpulin gua maceng. Ya, pok kalau butik dia banyak kalah-kalah, pok. Sini lo. Nih. Bapak yang dibilang seorang juara. Gua mau mandiin ayam. Bila mana nanti ada yang sampai baju hitam, celana hitam berarti kawannya bapak. Ya, Jadi bapak orang juara. juara gua. Baju hitam, celana hitam. Nah. Ada yang sampai Bilangin gua lagi tidur. Emak saya kasih. Ya. Ya, emak saya kasih. Hah? Juara. Bapak, bapak, bapak pengen jangan ke situ, bapak. Pengen jangan ke situ, bapak. Ah, ada kalian yang berpilihan. Woi, Napas masih kemis. main masih 3 malam lagi suara gua habis, lu gua denda lu. DP gua udah gope sial. Apalagi kita. Udah. Kasih DP DP dibayar 3,5. Aduh. Untung ada Jejaya, nggak ada Jejaya. Gua santet lu sial. Pingsan, pingsan. Bapak, maaf bapak. Kenapa? Kalau mukul orang mama anak bapak, nih maaf, Pak Peri. Atau paling tadi gua nyebut dua lu udah pada ompong. Minum di mana gua deh? Nih, maaf ya. Maaf ya. Nih maaf, Iwan. Ya. Itu kalau kawan tuh, begitu kan? Enak kan? Ini perlu gua bacok lo. Habis badan gua pada kering. Atau badan gua mah kering juga bukan kurus, bukan kurang makan. Bikin badan ya. Hei, hai, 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 hai. Oh, begitu dong, Bapak. Kalau mau kawan. Kawan. Ini mau jangan bagaimana emang kalau gebuk? Masa mau kawan aja, Pak. Bayan, bayan. Bayan, tahu nggak? Mana bolong? Iya, gua bertahun-tahun baru ini ngeliat talon di depan adanya ini. Lah, lu siapa itu? Nah, ada orang gila. Orang gila di Dadap nih, Pasir Putih ada di sini. Ih, sial, man. Deh, ada. Belok, bewok. Nih baru suara. Begini apa? Iyalah. Nih, tempat si Bendot. Rumahnya panggung, depannya empang. Dia mah makannya nggak pakai nasi, dia makan ikan dulu dia mah. Nggak usah memberi salam. Panas. Ini bahaya. Dia nggak kenal waalaikumsalam. Ini siapa ini? Ini manusianya. Abok, abi, abok, abi. Abok, abok, abi. Woi, Encoy. Namanya siapa Nana? Hai, nama kamu siapa? Nama lu. Gua tanya nama lu siapa? Ya, nama lu siapa? Ya, bukan bayaran. Gua mati lu. Matiin dengan bayaran tadi. Ngalahkan dia. Nama lu siapa? Woi, gua nanya nama lo. Ini kemari mata lo kemari. Ini anak kecil. Orang keder. Yang gua tanya nama kamu siapa? Gua pegel. Udah gua lagi puyeng ketemunya orang puyeng. Ini bahasa apa itu bewok? Itu bahasa apa, Wok? Bewok, itu bahasa apa? Bahasa marah. Ini nama lu siapa? Nama lu. Hei. Hai. Nama lu siapa? Iya. Sensi. Sensi. Jika Oke ya. Iya lagi nanya orang gila ini sial aja nih ngeribetin. Iya, siap. Oke, ya. Oke. Mau kemari. Belok, belok, belok. Mau kemari nah orang nih. Mau kemari. Ini coy. Kalau boleh aku tahu. Aduh, orangnya pepelokan. Nama kamu siapa? Ya. Namamu siapa? Otai. Atai si Atai. Atau jangan ketek gua geli gua. Ah, namanya si Atai. Namanya si Atai. Atai. Tai. Ini lu diam di sini emang. Lu diam di sini. Namanya si Atai. Ini kemana nih? Woi. Lu udah ajak ngomongnya. Abok lagi, abok. Atau itu tangan lu jangan ngerebek-ngerebek di pantat gua sial. Ini lu diem di sini. Diem di sini. Iya. Ini ngomong-ngomong, lu kenal sama Bang Bendot? Apa itu? Bang Bendot. Iya di pasar ini ngakunya mau ngobor jamu. Ke situ-situ. Mau nanya yang mana, nyambung yang mana? Lu yang puyeng, gua tambah puyeng. Sial mana? Coy, nama lu siapa si Obleng? Otai! Sial. Iya. Aduh. Siapa gua mah? Iya. Dari tadi bilang nama lu si Otoy. Udah lama lu tinggal di sini. Ayo. Ini gua mau tanya lu, bangun. Bangun sini, coy. Bangun. Kalau aku tanya kamu bangun, hormatilah diriku. Sial. Ini. Woi. Nih. Ini masuk lagi. Tai. Udah tai, sini. Gua ngeliat lu kepala gua yang kepala sakit, punya kepala gua sini lu. Ini gua mau tanya, apa benar ini rumahnya Bang Bendot? Nggak salah. Ada orangnya. Panggil. Pakai nanya mau apa? Setiap gua datang kemari, gua butuh tenaganya Bang Bendot. Bilangin si Kadut, si Belok, Leluwe, si Bewo. Jangan lagi bapak saya. Ini anaknya. Emang lu anaknya? Pantesan. Emang kalau bikinnya di pun api-api kayak begini. Bendot anaknya begini. Oh, ini anaknya. Anak yang pertama. Umur kamu berapa tahun? Didi. Umur kamu berapa? Umur kamu berapa? Berapa umurnya? Hei, umur berapa? Ketawa lagi anak. Umur. 3 tahun. Sisanya kali. Sisanya. Wait, taruh tong. Kalau kagak tarik, putus kuping orang. Buset. Lu kuping juga nih anak. Lu 3,5 tahun. Kalau berantem jangan main gigitan. Nggak boleh. Kalau gua ngajang gua kuping lu tuh. Tuh. Kalau berantem jangan kuping gua semua. Lah. Berantem biar adil. Kering, Bang. Kering boleh, basah boleh. Oh, kering. Kering. Berantem aja. Biarin. Biarin dah lah. Iya. Gua urusin, gua yang puyeng kepala gua lah. Biarin dah dia berantem dah. Ini masih gua 3,5 tahun. Ayo. Gua baru ini ketemu ya kayak begini. Ya, pukulan gua. Pukulan masuk ke dalam lu. Oh, menjelut. Ini 3,5 tahun. Gua baru ini orang 3,5 tahun kayak begini. Biarin. Hajar lu, hajar. Untel. Untel. Iya, iya. Empet, empet. Empet. Ini mau kemana tuh anak? Mau kemana dia? Damai lagi ya. Udah untel, ayo. Udah lama-lama lu untel, wok, untel udah. Liatin, Pak. Ini banyak amat ini orang ini, ada laki ada perempuan. Ini mau ngapain ini? Apa? Ini juara. Oh, maksudnya? Itu mau ngalahin laki saya, kalahin. Jadi kalau berani jangan sama laki gua begitu. Iya. Ini kalau mau berani, kalau lu berani mah nih bininya bawa kemana kayak begitu. Ini anaknya. Ada dua lagi aja datang ini. Ini mau ngapain nih? Mau berantem. Baru ini gua ngeliat perempuan mau berantem. Bagian gua. Ayo. Ayo. Lu minggir jangan dikekepin. Ayo. Biarin dia. Dan dapetnya yang begini gua ini. Nggak apa-apa. Ini jangan dipegangin. Pegangan. Atau ini emang apa cinta apa lu? Ayo. Biarin bapak. Biarin. Bapak punya anak satu kali berjago. Yang mana mau dipukul? Pasar anjing. Kuda bapak. Kuda. Itu kan benar saya mukul dulu. Aduh gua rugi tolong. Masa ini jago begitu diamuk. Ah. Goblok kali lu. Saya udah nggak tahan, Pak. Apa sih? Ayo, Bang, itu ya, Bang. Ayo, Bang, kejar. Saya bisa payah. Gua mau ngurusin perempuan. Ya tuh, ayo. Ayo. Iya, lah gua mah kagak sabaran gua mah, ayo. Jangan meleng lagi. Jangan meleng. Ntar mah enggak nih, nggak kalah. Nggak kalah, ntar mah enggak. Nggak. Apa yang saya pukulnya? Apa dulu? Peler. Benar nih ya? Tadi ini yang mukul, ini gantian. Gantian. Iya, nih. Awas nih. Ya. Kopi pahit, Bon. Lu pokoknya. Pegang dia. Ayo, pukul lagi. Pegang udah. Oh, terbang, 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 terbang nih. Ayo, satu lagi. Satu lagi nih. Sekarang saya. Apa? Bapak. Ayo, Pak. Dut, dut, dut. Hei, udah. Lu kau udah ngadum bininya. Hadepin lakinya. Hadepin. Ayo. Ini udah nggak bilang lo. Lah, laki gua sakit tuh. Bekas kemarin jatuh di motor. Udah gini lagi aja lah. Udah. Hai, hai, hai. Wok. Udah lapor aja lapor. Sama siapa lu? Bertiga. Lo. Iya. Mana si Kadut? Dari tadi begitu orang mah. Bang, Iya. Kadut. Belok antara mewo. Sampai nyaluk rumah tangga gua. Bukan rokok yang putih. Makanan yang enak kenapa pukulannya lu sampai setan? Ini begini Bang Bendot. Iya. Emang betul saya udah lama, udah 3 tahun, tahu 3 tahun setengah. Cuma gara-gara corona kita berpisah. Iya. Malam ini kita alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi. Betul. Dengan kawan kita yang lama. Iya. Iya. Termasuk gua juga sama, lu juga lama-lama semua malam ini jadi satu. Bersatu teguh bercerai kawin lagi. Iya. Begitu hidup mah. Maksud lo? Tujuan saya Iya. datang ke rumah tangganya Bang Bendo. Betul. Ibarat trauma saya lagi terdampar, Bang. Ibarat makan mah saya kekurangan. Jadi Makanya saya mau tukar pikiran yang disebut Bang Bendot itu ketua saya. Jadi ibarat tanggal 30-nya. Iya, gajian kemarin. Ibarat ayam kehilangan induknya. Betul. Sejelek-jeleknya kita bertiga kalau tanpa ada pala kebingungan. Betul. Karena pala yang keras yang dicari mah. Iya, Kadut bewok antara bro. Betul. Ini begini. Ah, Mengingat di dalam rumah tangga gua. betul. Ibarat makan udah kagak ada makanan yang mesti gua makan. Maksud Bang Bendot? Ini hari kita berangkat simpang 4 perapatan. Oh, kita keluar cari uang. Daerah Majalengka. Daerah Majalengka. Bila mana ada orang kaya. Betul. Ambil uangnya. Orangnya kita bunuh mati. Bergerak kita bunuh mati. Betul. Kalau kita ambil uangnya. Iya. Kapan waktu kita berangkat? Nah, nggak usah tunggu lama di rumah tangga gua. Ayo kita berangkat dulu. Ayo. Berangkat. Ayo, cari Wok. duit. Ayo. Ya, jalan tersebut ujung kulon rumah tangga. 12 tahun menjadi seorang keamanan di rumah orang kaya, di rumahnya saudagar. Ah, ini nyari sebelum tengok rumah tangga menjangan tes hendak ke sini. Siri di gunung jatuh di tanah. Ya, cukup si jalak tidak kurang. Baik, biar tengok rumah makan. Iya, saya yang dikatakan Sudagar Suparman. Orang paling terkaya bagian daerah Bandung, nih orangnya. Bingung saya punya keamanan centeng, minta cuti 1 minggu ini, ternyata 2 minggu belum datang. Baik saya panggil saya punya anak, Neng. Nih punya anak 2, maunya tidur melulu. Anak juga anak. Nih, anak, ini anak saya 2 nih, boto-boto nih anak nih. Neng, ini sih udah baru pulang sekolah. Alhamdulillah kalau memang udah pulang sekolah, nanti bisa gantiin perusahaan bapak ya. Nih bapak lagi bingung nih, mikirin centeng nih, minta cuti 1 minggu nih, 2 minggu belum juga udah datang. Bingung aja. Tahu ini. Waalaikumsalam Teng. Sampai. Teng, sebelumnya saya mau tanya sama Pak Centeng. Pak Centeng kan minta cuti 1 minggu. Nih 2 minggu baru datang, ada apa di kampung? Oh, jadi juragan bertanya kepada saya. Betul. Jauh saya berangkat sampai ke ini tempat. Andai kata kedatangan saya terlambat, saya minta dimaafin sebesar-besarnya. Iya, saya maafin. Juragan tuh sendiri. Iya. Mumpung lagi musim pesta. Namanya seorang jawara sudah pasti banyak bergaul. Jadi saya banyak kondangan. Oh, jadi Centeng banyak kondangan di rumah, di kampung. Itu jadi masalah. Memang selama Pak Centeng tinggal cukup aman ya. Sekarang begini. Pak Centeng kan datang, barangkali aus dia pengen ngopi. Ya, Pak Centeng mau ngopi? Biasa saya mau kopi manis. Oh, kopi manis ya. Teng, kita ngopi sama-sama ya. Kita hormati nih Pak Centeng kita nih yang baru sampai. Ayo Teng. Ya jiwa saya. Juragan? Kebetulan memang kedatangan peserta yang sedang saya tunggu-tunggu. Ya. Saya mau berangkat ke pasar dengan ngajak anak saya. Mau jalan-jalan. Oh, jadi ini hari Juragan mau berangkat ke pasar. Betul. Karena barang-barang di rumah tangga sudah habis. Sudah habis. Sekarang Centeng harus kawal saya ya. Baik. Ayo Neng, kita berangkat. Ah, ini Erik. Juragan saya mau berangkat ke pasar. Yang namanya sebagai seorang anak, mau tidak mau harus baik tidak. Aduh sayang, kalau anakku pasti. belakang. Ini ngomong-ngomong juragan jalan cepat sekali. Saya ngejar-ngejar di belakang. Memang ada apa? Soalnya saya buru-buru, Teng. Coba pada ngikutin saya. Nah sekarang begini, pasar hampir sampai. Kenteng kalau mau ngopi, ngopi dulu dah. Saya mau Oh, jadi belanja. pasar sudah hampir sampai. Iya. Ya, saya isi di belakang. Kalau belanja di sini ada yang ganggu, panggil nama saya. Pasti saya datang. Hati-hati juragan. Neng, ini kan mau hampir sampai. Ayo kita pelan-pelan yuk. Juragan, tadi kan udah saya bilang kalau ada yang manggil, panggil nama saya. Ini kenapa nih? Oh, jadi nggak keburu manggil nama saya. Udah, sekarang juragan tunggu di dalam. Tanggung jawab saya. Hei saudara, sebagai apa saudara berani menghalangi gua punya perbuatan? Sobat. Iya. Sekecil-kecilnya gua menjadi seorang keamanan. Oh, duduk menjadi seorang keamanan. Punya tanggung jawab. Sudah pasti. Yang dikatakan makan gaji. Ya. Saudara, ini hari kalau pengen ngelihat matahari besok mendingan lu mundur, biarin uang yang udah ada di dapal tangan gua pasti bakal gua ambil, lu tahu. Sobat. Gua kekara buah nanas, pagar bambu catnya merah. Iya. Nah, dengar lu bicara hati gua jadi panas. Wah. Biar gua hancur di debu, ngeracak jadi darah, gua nggak bakal. Oh, jadi ngeracak jadi air, Ya. Hancur jadi debu, kagak bakal mundur. Sudah pasti. Saudara, Tengku Lali Beko kerabat jalannya ke rumah nyonya. Malam ini Centeng katanya jago sebelum gua bunuh mati sobat siapa punya nama. Sobat. Nih, kenalin golok gua namanya si Combong. Oi. Boleh dapat di Muara Gembong. Iya. Bicara sama gua jangan terlalu sombong. Segera gua cacat sebagai Woi. Saudara. Tanah lapang jalannya lega. Ada kahar rodanya 3. Ini hari di depan gua jangan banyak laga. Nih gelang bahar bakal nyelip di iga, lu tahu. Kadut, ada Ben. Wok. Rekus ini orang. Gua udah bilang gua nggak bakal mau. Soplak pala gua dah. Aduh, kalau si Jala keluar udah ampun dah. Wok, bewok, palamu nggak tidak apa-apa kan? Kali ada yang somplak. Kalau pala gua pitak, obatnya apa? Au, bintang 7. Ini bagi sahabat keamanan nih. Aduh. Bang, tadi siapa namanya bang? Jalak. Kayak burung jalak ya. Ide. Gampang ngomong mah. Ada namanya. Ya. Jalak. Aduh. Aduh, kalau nggak begini ngeri. Lak. Betul nama lu si Jalak. Nggak ada salahnya si Jalak dari ujung kulon. Si Jalak dari ujung kulon. Sebagai apa keamanan? 12 tahun temannya seorang makan. 12 tahun lama juga pegang rokok gua nih. Rumahnya kayaknya lemes juga nih anak nih. Jalak, gua bilang sama lu, kalau pengen ngeliat matahari besok pagi jam 7.00, lu jangan ikut campur urusan gua, minggir lu. Saudara. Apa? Ikan tenggiri di berempat, ngambil minyak di dalam gua. Jangan mentang gua sendiri, lu berempat. Lu nggak tahu di sini ada saudara gua. Saudaranya di sini, men. Di sini banyak saudaranya. Aku kagak nanya kok. Jalak, tenggulali beko, naik kahar rodanya 3. Lu jadi centeng jangan merasa jago. Jalak, nih gua pukul gerang bahar gua nyelip 3, lu tahu. Diam. Saudara. Minggir. Kompak-kompak air di laut, pasang bagang menyeberangi pulau. Iya, biarin. Lu mah gua jangan coba-coba saling menyaut. Gua bacok di pinggang nyemprot di kolong. Yeay. Jalak, tanah lapang jalannya rata, banyak mobil, banyak kereta. Lu ngomong di depan gua jangan banyak cerita, Jalak. Gua depak di pantat, nonton di mata. Lu tahu? Minggir. Gua nggak bakal minggir. Kagak mau minggir juga. Udah pasti. Tetep lu pertahankan majikan lu. Iya. Ini mah berantemnya borongan ini mah. Rumah sakit wasada-wasani. Bawa ke mitra usaha ada aja udah. Loh. Perasaan mainnya di pala melulu. Aduh, jalak, waduh saking semangatnya. Waduh. Hah? Ya, aduh, apa lu udah. Sama gua tinggal loyonya nih anak nih. Hah? Biarin dia. Beres, 86 bang. Saya beresin orang nih. Baru si jalak, biangnya jalak gua kagak takut. Siapa takut? Emang dia berani sama gua? Udah. Ini dibacot. Sabar coy, pelan-pelan tapi pasti. Jalak. Dia yang bertindak, gua yang pernah merentak perasaan. Bagaimana? Masih berani sama gua? Sama kawan gua masih berani? Tapi kalah semua ya. Lah, saudara. Ah. Undur-undur jarang undur. Ambil dongkrak di belakang pintu. Daripada gua yang mundur lebih baik lu gua bunuh satu persatu. Oh. Empat. Lah, ngomong mah gampang. Gua nggak mau bantu lah. Gua tanya sekali lagi. Mundur apa lu kagak mau mundur apa lu mau mundur? Gua nggak bakal mundur, tau. Nggak mau mundur. Lepas. Ya. Pertahankan majikan lu. Ya. Ayo. Awas di medan peperangan. Ayo, lawan para santri. Di dalam medan peperangan. Di tempat keluarga besar Bapak Sahadin. Awas pada para satria. Ayo keluarkan Haji Jampe pemakai di dalam medan peperangan para satria. Wayang mana wayang eta. Awas. Ayo. Lu tangkap para satria. Obat para satria. Lawan para satria di dalam medan peperangan, awas pada masing-masing mencabut senjata. Perang matra duit, perang matra duit. Ubah, satria pegawan Mahit Maya. Patraya Linda di tempatnya keluarga besar Bapak Sahadin. Awas. Lawan para satria awas buat para penonton yang ada di depan sana. Tangkap para satria wani-wani untuk Para dewa di Maniloka. Awas para satria aduh Suba satria. Ayo lawan. Buat para penonton yang ada di depan sana, sama-sama untuk keluarga besar Bapak Sahanim, buat Bapak Ali sopir obat, Wayang mana wayang mana. Kedong bumi di dalam sejarah peperangan, awas pada para satria. Lawan. Ayo tangkap para satria. Obat. Ya. Ayo. Awas, ayo keluarkan masing haji jampe pemakai di dalam peperangan. Ayo Bang Tagor, tangkap ini para satria Bang Tagor. Ayo buat Bapak Seibol Lajat, Bapak Sahadin satria wani-wani bikin onar di wilayah kekuasaan Bapak Sadin. Ayo jangan sampai malu sama tuan rumah. Buat Bapak Haji Jaya, mana sawerannya Pak Haji Jaya? Buat Bang Tagor, mana sawerannya? Mari lemparin ke dalam buat MC. Ayo Pak Haji Jaya, buat Panamin. Mana orangnya Penamin Pak Haji Jaya? Kalau mau nyawer ke MC aja sini. Ayo awas para satria manuba. Buat Pak Haji Jaya yang punya kawasan, buat Panamin, buat keluarga besar Bapak Seibu Lajat, Bapak Sahadim, buat Bang Tagor, lawan ini satria. Buat Bapak tuan rumah Bapak Sahadim, obat. Nyawer ya ke dalam aja Panamin, buat MC sini, buat MC. Waduh. Aduh. Aduh. Terima kasih Pak Namin, Bapak tuan rumah, Bapak Sahadim, Bapak Haji Jaya, terima kasih. Gua baru ini gua mau berantem centengnya bengis. Bang Tagor. Ini gua lagi pada ngebet ini. Aduh. Mainin juga sama dia. Katanya sama tuan rumah nggak boleh main golok ada lagi. Dari siapa itu, Tong? A? A? Dari Bapak Haji Budin. Bapak Haji Budin. Haji Budin, ya, alhamdulillah. Doain Tong ke pemberian orang mah. Lah emang itu tuan rumah. Bapak kagak tahu. Tuan rumah Bapak Sahadim. Ya, Bapak Sahadim. Dia nyawer lagi, gua main golok lagi ntar, ada lagi ntar, tenang aja. Masih ada atlet yang kedua. Itu mah buat gua Tong atuh. Ya, anak sial kalau mau duit mah pinter setan. Merem jahda. Ah. Mana Bang? Biarin yang namanya cengeng dia ambil napas yang panjang. Gua pengen tahu nih si Jalak. Jada. Jalak. Hei. Mundur gua bilang. Gua udah bilang dari tadi, setapak pun gua gak bakal mundur, lu tahu. Oh, jadi yang dikatakan duduk menjadi seorang keamanan. Ya. Punya tanggung jawab. Jangan lagi sehelai rambut setetes darah lu kudu cari tahu. Nah, itu tahu. Jalak. Ini hari duit yang udah ada di dampal tangan gua. Pantang kalau gua kembalikan lu tahu. Betul, Bang. Betul. Kita tiba harus orang. Hancurkan Madangkara. Mundur sekali lagi gua bilang. Gua udah bilang gua bakal mundur. Tahu. Udah pasti. Tanggung jawab. Waduh. Juragan, untung bagus nasib kita masih dilindungi sama Yang Maha Kuasa. Akan tetapi ini ngejalan nggak baik. Kita pulang dulu ya, jangan pikiran. Ayo. Ayo, ayo. Kadut. Bundar antara bewok. Ini panggil. Belok. Bang, panggil. Ini kita ibarat kuatang ini kalah salah perhitungan. Mengingat gua di daerah Majalengka ada orang kaya yang dibilang lintah darah. Maksud Bang Bendot? Ya, kita cari duit di lain. Yang paling terkaya. Iya. Di daerah mana? Sebab di Majalengka dia adalah orang kaya peberes. Itu yang rumahnya bersusun. Nah. Itu mah duitnya mobil lah. Iya. Udah pasti kita mau mobilnya banyak. Mah. Berasa banyak. Hari ini kita nggak hasil Bang ya? Iya. Barangkali di sono kita hasil. Barangkali kita di sono hasil. Betul Bang? Iya. Kapan waktu kita berangkat? Ini hari kau satu kolam. Ayo kita berangkat Bang. Serang, Banten tempat tinggal. 18 tahun duduk menjadi seorang kaman. Baik, lom tengok majikan banting-banting badan selalu. Cukup tidak kurang, Tuan. Tengok majikan bagaimana kabar. Saya yang tersebut Sedagar Sumo, orang terkaya daerah Majalengka. Alhamdulillah, semenjak saya berumah tangga sama Yanti, hidup saya penuh dengan kecukupan. Mobil saya banyak, gudang-gudang saya di mana-mana pasti ada. Pekerjaan saya bisnis yang paling terbesar di daerah Majalengka. Baik, sebelum saya keluar usaha, saya panggil saya punya istri. Mama, sini sayang mama. Waduh, ngapain aja di dalam sayang? Istri itu nih, bini itu bini. Bini, Robin, bini Peri, lihat bini gua tuh sehat. Iya, mama. Wah iya, wah iya dong. Papa kan orang terkaya daerah Majalengka. Ya, mama kalau punya duit jangan boros-boros. Ya, Iya. Justru itu kita harus jangan boros-boros. Punya duit dikit-dikit kita celeng. Kalau boros timbulnya susah mama. Alah, dikit-dikit nasihatin, dikit ngajarin. Nasihatin mah, tapi kita lihatnya kalau bapak lihatnya dikit-dikit pergi ke kap salon, dikit-dikit pergi ke kap salon. Itu keluar biaya duit gede mah. Alah, bini nih. Ceng. Bini tuan sumo cakep bener, Ceng. Dikit-dikit shopping, dikit-dikit shopping. Shopping mulu, Ceng. Ini ngomong anak kita mana? Bang, nih Ceng, anak gua nih, lihat nih. Bapaknya ganteng, anaknya juga cantik. Tuh, Depi, anak siapa, Neng? Ah? Itu anak, Bang. Anak, Ceng, anak Tuan Sumo, orang kaya. Dasar Bang Sumonya ganteng, anaknya cantik. Cantik. Bagaimana selama ini dalam pelajaran kamu, Nak? Alhamdulillah itu ya. Itu barunya anak bapak ya. Harus jaga nama kedua orang tua ya. Di mana-mana. Cuman kalau pergi sekolah bawa ongkosnya jangan gede-gede, Neng. Pemborosan. Hah? Jangan gede-gede, cukup ceban aja kalau sekolah. Ya, yeah, menteng-menteng orang kaya pergi kemana-mana selalu pakai duit. Wah, ini pemborosan bini begini, Ceng. Hah? Itu anak kenalin sama tukang suling. Oh, Neng, tukang suling mau kenalan mau, Neng? Oh, nggak mau, Ceng. Pokoknya mengenyang melembung terus. Udah, ini ngomong-ngomong, centeng kita bilangnya cuti 1 minggu, sebulan kok belum nyampe. Kemari centeng ini. Iya. Khawatir kita nih. Masuk dulu, Mama. Depi masuk. Ini kayaknya ada tamu datang nih. Lihat toh, Ceng, bit anak gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Majikan. Teng. Iya. Kirain siapa, Teng? Centeng. Ya. Waktu dulu Centeng bilang terhadap saya, bilangnya cuti 1 minggu, sebulan baru sampai, ada apa coba? Begini majikan. Iya. Sebelumnya saya minta maaf yang sebesar. Oh iya, terus? Karena saya kan tahu sendiri zaman sekarang lagi pada pesta orang. Oh. Banyak kondangan. Kondangan iya. Sama tetangga. Betul. Maupun sama kawan-kawan. Kawan-kawan. Walaupun kita seorang keamanan, kita harus bergaul. Bergaul. Bagus, saya terima. Iya. Terus bagaimana kelanjutannya majikan? Selama Centeng tinggalkan rumah saya, rasa-rasa aman, nggak ada yang hilang. Oh, nggak ada yang kehilangan. Nggak ada hilang apapun ya. Mama, iya. Centeng datang nih. Nih, nih Teng. Iya. Mana anak kita? Depi. Lu kalau ngeliat anak gua jangan ngincer bulu, Ceng. Ah, nih ada pegawai kita. Kalau mau kenal anak gua harus punya mobil enggak lo? Alfa, punya Alfa. Hah? Ya belum. Teng, udah ngopi belum, Teng? Ngopi, juragan. Mau ngopi? Ngopi. Ayo, Neng, seduhin kopi yang enak. Terserah. No, buat Bang Tagor, buat Bang Haji Jaya, buat Penamin ada tuh. No, buat tuan rumah, ya. Mas Tagor spesial ya. Ya, seru banget di sana. Bapak tuan rumah Pak Haji Sahadin. Iya. Pak Centeng, gimana kopinya? Mantap kopinya. Mantap, iya. Itu ngomong-ngomong Pak Haji Jaya mana ya? Iya Pak Haji, sehat selalu ya Pak Haji. Ya. Depi, Mama masuk aja ke dalam dulu ya. Majikan? Ya Teng. Terus harus bagaimana saya ini? Centeng saya berikan tugas ini malam. Iya. Karena saya mata saya rasa ngantuk, kurang tidur, saya mau istirahat dulu tidur. Centeng jaga di alaman rumah saya ya. Saya jaga. Jaga. Jangan sampai ada orang yang tidak inginkan masuk di rumah saya. Itu udah tanggung jawab saya sebagai keamanan majikan. Ya kalau gitu saya masuk dulu ya. Baik, selama majikan saya istirahat, saya jaga di depan pintu. Ini bang, yang abang ngomong yang paling terkaya, ini daerah mana bang? Daerah Majalengka. Ini nggak salah. Ini rumahnya kayak begini, apalagi kontrakannya. Mobilnya nyelip, hardtop. Udah, kita geser apa gimana bang? Digeser, bewok, kita geser. Bewok, perasaan gue perhatiin kalah melulu berantem. Nggak ada untungnya. Coba. Ya, panggil. Ayo. Emang dia mah tujuannya mau ngeringkuk sih, dia mah bukan berantem. Malu-maluin aja. Centeng. Di sini yang penting berantem banyak. Saya lagi tidur, didengarnya berisik-berisik di luar ada apa? Ini ada orang yang ngebongkar rumah majikan. Ada orang ngebongkar rumah majikan. Mau bongkar rumah saya. Gua bukan ngebongkar, bukan. Mau dibobol. Dibobol sama lo. Hah, gua nyokel. Di tengah malam. Iya. Lihat dia orangnya. Nih, aduh. Ini orangnya. Orangnya sampai keluar ini, Bang. Bang Mendot, kalau orangnya udah keluar begini kita harus bagaimana? Bikin gua tidur nggak nyenyak aja. Rupanya ini gak gua beratnya tengah malam. Iya. Saudara. Ada apa? Duit yang udah ada di dampal tangan gua pantang gua kembalikan, lu tahu. Jadi duit yang ada di dalam rumah gua sudah lu ambil, udah gua ambil. Ada di dampal tangan lu. Nggak mudah gua ambil begitu saja. Betul. Nama lu siapa? Bendot anak Majalengka, nggak ada duanya, lu tahu. Bendot anak Majalengka. Duit gua yang begitu banyak sudah lu ambil. Iya. Nggak bisa diserahkan lagi sama gua. Tidak bisa. Bendot, lu bicara dengan siapa? Gua sedagar sumo, boleh saja orang lain lu gerentak dengan begitu saja. Tapi sedagar sumo, tadi gua bilang, jangan lagi uang banyaknya sampai ratusan juta yang lu ambil. 100.000 gua tarik kembali yang ada di tangan gua. Jangankan 100 juta, iya. 1.000 perak lu pertahankan. Gua pertahankan. Sumo. Ada apa? Apalagi gua yang udah hidup di jalanan, lu tahu. Duit yang udah ada di dampal tangan gua, orangnya pun pasti bakal gua bunuh mati. Duit yang ada di tangan lu, kalau gua ngelawan, gua akan dibunuh mati sama lu. Bendot, orang lain boleh takut menghadapi lu orang, tapi Tuan Sumo sedikit pun gak takut menghadapi lu orang. Silakan malam. Di mana lu mau? Orang lain boleh lu gerdak, Tuan Sumo nggak bakal kena. Ayo. Hancurkan Madangkara, hancur hancur. Mundur, gua bilang mundur. Loh. Rumah gua. Sama aja jangan situ. Siapa nama lu? Yang paling terkaya? Tuan Sumo. Tuan Sumo, mendingan nyerah. Siapa nyerah? Jauh-jauh dari Blimbing, diundang sama tuan rumah, Bapak Sahadim. Biasanya dari Bang Acep. Kalau gua mundur kelatu dari rumah gua malu amat sama tuan rumah. Bewok, mobil losbak masukin lemari semua bodol semua. Bang Tagor, teman gua ada di depan. Bang Tagor ada. Nanyain Bang Tagor. Kalau belum nyawer gua belum inget. Awas, pasang kaki-kaki, awas. Bapak Sadim, nih liatin jarang-jarang nemu kayak begini pukulan. 4 tahun baru kelihatan. Aduh, tukang ngababatin rumput jago juga rupanya. Gua terlanjur capek. Ayo, mau di mana? Wah! Wah! Poso juga ya. Apaan hancuran? 4 tahun baru berantem lagi. Ya, cakep. Ayo, gua mau ngejarin lagi, gua mau hancurkan. Waduh, nggak beli bensin pulang ini. Hitungin aja, Dut. Awas. Aduh. Ayo. Hancurin. Udah kaki lima berantem. Berantem. Lu ngapain lu sial? Urusan gua bingung nyariin siapa lagi. Yang berantem sama gua, yang berantem gua. Ayo. Kaki lima, lanjut. Gua, lalu siapa yang berantem? Emang yang berantem? Ngapain dia? Hah? Gua lagi berantem jadi. Berantem gua lagi yang berantem. Lu kelihatan sama gua lu. Hah? Jangan jadi keamanan nangkroknya di pos ya. Pantang, ibarat kata orang berjalan. Deket ke depan, jauh ke belakang. Jalan baik banyak belum sekalian. Lanjut lagi. Iya. Balas. Waduh. Ayo majikan. Waduh, hebat ya. Ini baru ketemu isi nih, isi. Demen gua mah kalau berantem gua mah kalau malam Senin. Ayo kaper. Iya. Ayo, motor lu pokoknya full soal bensin mah tenang ada gua. Berantem. Udah bacok aja. Kakinya kemarin habis jatuh dari motor bacok lagi. Hancurin. Duitnya mari, duitnya. Dipegangin aja sama lu, Dut. Gua lagi berantem lagi ya gua. Surut, surut, surut. Cuma 86 doang. 813 Solo Bandung. Aduh. Aduh. Op, op, op. Emang orangnya belum kabur. Kabur. Sampaikan salamku kepada Majapahit. Buset, mati-matian amat ini. Sampaikan salamku kepada Majapahit. Itu sial. Apa ini? Hancurkan. Bang. Nih kalau udah begini bagaimana? Hah? Ayo lah, gua mau tinggalin. Ya Allah, hidup kenapa begini ya? Kode, bagaimana ini saya Kode? Penyakit Bagonaya. Iya, saya juga bingung. Kalau saya punya laki maka mungkin saya diobatin ya, Pak ya. Kagak, saya gak bingung, penyakit gak baik-baik. Ah, ya namanya umur Kode. Tahu saya juga, mending saya kalau nggak punya anak, mana punya anak dua. Jual. Kalau anak kecil mau diselelang. Masalah anak mah buatan Allah, jangan kemana-manain Kode. Itu mah namanya urusan kita sendiri. Kode, saya bingung punya anak dua. Kalau orang-orang mau sekolahnya pinter-pinter, anak saya boro-boro sekolah aja kagak. Biarin saya panggil anak saya lah. Neng, sini. Loh, emak puyeng Neng, kepala emak rasanya begini. Beli obat. 2 hari udah nggak dipercaya, Neng. Emak bingung. Mungkin kalau ada orang tua lagi hidupnya nggak begini. Kenapa kita hidup begini susah terus, Tong? Iya. lagi serba susah. Betul. Dan juga keadaan kita memang tidak memungkinkan sekarang mas sakit-sakitan apa yang merasa mas. Mak gak bingung tong. Penyakit gak diobatin. Mungkin kalau orang tua lu mama hidupnya nggak kayak gini tong. Saya ini telah sekolah dengan lulus mungkin tidak terjadi seperti ini. Iya toh. Mungkin Usup dan juga saya ini sudah bekerja untuk mengenafkahi orang tua, Mak. Betul. Nggak lihat orang-orang mah tong. Sekolah yang pintar, tapi Usup. Usup. Kita orang nggak punya uang, kita nggak dipercaya. Rasanya. Siap. Kalau emang kita nangis, saya nggak ada gunanya tuh. Tapi ibu mau ngomong sama Usup rasanya berat sekali toh. Kalau memang sekiranya ada amanah dan juga yang membuat berat hati mak, katakan saja kepada Usup dan juga Saidi mak. Cuman mak mau nyuruh doang Usup sama Aca ini. Kan kalau ngeliat encing lo mah hidupnya mewah, mobil aja banyak, anaknya juga sekolah pinter. Kalau Usup suruh pinjam duit mah ngotong kancing. Maksud mak ke rumahnya Cing Sumo. Encing Sumo. Mak, mak kan tahu sendiri kehidupan Cing Sumo memang serba ada dan juga memang cukup kemewahan. Betul toh. Tapi kalau memang sekiranya kita bolak-balik ke rumah Cing Sumo, nanti dia bisa marah dan juga cuci maki Usup bersama saya ini lagi, mak. Begini toh, Usup bilang aja terus terang di depan Cing Sumo lu. Bilang buat beli obat emak, buat emak berobat gitu toh. Utang di warung udah kagak dapet, soalnya kita buat bayar pakai apa toh? Jadi kalau memang sekiranya emak masih penasaran Usup sama saya ini untuk ke rumah Cing Sumo dan juga untuk meminta duit untuk berobat emak, ya kalau memang sekiranya begitu mudah-mudahan Cing Sumo artinya kebalik mak ya. Cuman Cing pesan dong, emak pesan. Kalau Cing Sumo lu emang kalau mau orang gak punya kayaknya hatinya raga keras, salah sedikit marah. Kalau emang Usup digentak sana gentak sini, bilang aja minta warisan orang tua, tinggalan tinggal 20 meter lagi dong. Jadi peninggalan dari ibarat kata orang tuanya Usup yang masih ada di dampal tangan Cing Sumo. Betul toh. Saya ini kita butuh berobatkan emak. Iya. Kalau begitu kita persetujukan saja permintaan Iya, emak. kita gak minta nggak cuma-cuma toh. Hati-hati di rumah Mak, Iya, ya. biarin emak sendiri. Saya sama saya ini Hati-hati nong ya. Sup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biarin saya doain anak saya biar dapat pinjaman sama Cing Sumo ya. Biar saya tunggu di dalam. Ya buat Bapak Ibu aja. Aduh sayang. Kalau keramat dapat dikaliane. Waalaikumsalam. Ini dari mana nyari siapa ya? Betul. Begini. Ini siapanya? Sama. Sini dulu sini. Saya bercetek. Dek, Saya. ini maaf. Ini emang benar rumah saudara Sumo. Dia adalah majikan saya. Jadi kalau saya mau tahu, ini ada kepentingan apa ya? Begini Pak Centeng. Ya. Datangnya saya ke rumah yang bernama Jing Sumo ini. Betul. Saya adalah sebagai keponakannya, ini adik saya Saini dan saya kakaknya. Oh, jadi saudaranya Encing Sumo. Betul. Encing Sumo itu adalah majikan saya. Iya. Udah begini aja. Saya. Tunggu sebentar, saya panggilin majikan saya. Saya, Pak. Majikan. Majikan. Ini. Ini begini majikan. Iya. Ini ada tamu katanya ngakunya saudara, keponakan majikan. Oh, coba tolong panggilin. Oh iya, Tong, Sup, Saini, gimana kabarnya, Nong? Iya. Ini berdua aja ke sini. Iya. Coba panggil bapak. Iya. Ntar ya. Pak. Pak. Sini dulu, Pak, sebentar. Iya, tuh Pak, ada ponakan kita tuh, Pak. Iya. Usup, saya ini, nih. Oh, lu, Neng. Iya. Mama. Iya, Pak. Ini emang tetamu nggak ada lagi. Atau gimana, Pak? Ini kan ponakan. Yang datang ngelain dia lagi, dia lagi, dia. Ya nggak apa-apa, Pak. Iya. Iya. Kamu ngomong nih. Iya, saya ini. Ada apa? Mau tolong apa? Lo datang dari rumah lo sampai ke rumah gua mau ngabarin emak lu sakit. Kok emak lu sakit ngabarin ke gua? Emang gua dokter. Minjem duit. Minjem duit, Cing. Apaan kasih-kasih aja, gampang nyari duit. Ah, bulan kemarin kita habis kerampokan, saya ini disuruh emak lu sakit, buat beli obat nggak punya duit, suruh pinjam sama gua. Berapa banyak yang lu mau pinjam? 1 juta. Nggak salah orang susah minjem duit 1 juta, buat bayar kagak? Emang gua tukang kredit. Saya nih, Usuk. Saya, Cing. Setiap datang lu lagi, enggak lu emak lu. Lain tidak datang ke rumah gua yang dituju pinjam duit. Ada pinjamnya doang bayarnya kapan, Sok? Saya ini. Hah? Terus? Ya terus? Oh, enak amat, emang gampang nyari duit. Alah, ini pemborosan mah namanya. Alah. Dia ponakan. Ma, kalau tiap dia datang pinjam duit kita kasih, setiap dia datang pinjam duit kita kasih, keenakan ma, nggak mau kerja. Alah, udah, mama masuk ke urusan papa. Udah, mama masuk ke urusan papa. Cing. Alah, Usup, iya. Ini begini, Cing. Ada apa? Saya datangnya ke rumah tangga Encing bersama adik saya Saini. Iya, gua tahu. Karena saya membutuhkan pertolongan Encing. Untuk saya datangnya kemari mau minjam duit sebanyak 1 juta buat ngebawa emak ke rumah sakit, Cing. Jadi kena mengingat emak lo, orang tua lo sakit. Betul. Mau minjem duit sama gua 1 juta buat berobat emak lo. Iya, Cing. Sup, lu kan tahu. Waktu bulan kemarin lu datang pinjam duit. Waktu bulan-bulan kemarin emak lu juga waktu sehat datang pinjam duit. Udah berapa banyak lu pinjam duit sama gua, bayarnya mah kagak. Kapan lu mau bayar? Cing. Memang kalau untuk membayar dan juga menyicil kami tidak mampu. Iya. Dikarenakan Usup dan juga saya ini tidak mempunyai pekerjaan. Betul. Kalau memang sekiranya Encing gegel dan juga Encing membutuhkan pembayaran. Iya. Kalau kata amanah emak, saya disuruh minta warisan Apa? dari Ah? bapak, Cing. Apa lu kata? Iya. Warisan? Iya, yang peninggalan bapak 50 meter, Cing. Peninggalan orang tua lu yang laku waktu dulu laki-laki. Iya, betul. Sup. Lu sebenarnya mah anak kecil, anak mansore nggak pantas mengucapkan masalah warisan. Lu kan tahu, lu nggak tahu asal usulnya. Waktu bapak lu sakit yang biayain siapa gua? Hah? Waktu sampai bapak lu meninggal juga yang biayain siapa gua? Kenapa lu masih ungkit-ungkit lagi? Cing. Kenapa? Karena kalau memang sekiranya Encing mengaku saudara dan mengaku saya sama saya ini ponakan Encing. Tolonglah bantu sekiranya untuk kali ini berobat orang tua saya. Ojo. Sudah beberapa kali gua bicara sama lo. Awal pertama lo bicara manis di hadapan gua. Awalnya pinjam duit sebanyak 1 juta. Begitu duit nggak gua kasih 1 juta, mengapa embel-embel lalu menuntut masalah warisan bagian orang tua lo? Hah? Gua paling pantang anak mansore menuntut masalah warisan. Kenapa? Kalau memang sekiranya Encing tidak mengasihi dan tidak mau memberi, tolonglah beri warisan. Gua keteplok. Keponakan macam apa berani? Bajadeng, jangan ikut campur. Ini urusan saya. Mundur. Hei, Jedeng, mundur. Anak kemarin sore berani menuntut masalah. Diam. Gua paling benci anak keponakan kemarin sore dikit-dikit menuntut masalah warisan, dikit-dikit menuntut masalah warisan. Lu nggak tahu asal usul masalah warisan itu? Hah? Mama, kalau orang ini mama kasih dia ngelunjak, Pak. Mama, DP, masuk. Ini urusan bapak, masuk. Jangan Centeng, mau belain dia. Kerja mau lanjut apa mau berhenti? Kalau mau lanjut, jangan ikut campur masalah ini. Usop, bangun! Sini! Anak macam apa loh? Dasar emaknya kurang didik anak. Anak kemarin sore berani nuntut masalah ahli waris. Ahli waris itu lo nggak tahu. Udah habis bagian orang tua lu. Waktu orang tua lu sakit siapa yang ngurusin? Orang tua lu meninggal siapa yang biayain? Nih gua. Iya lo. Kalau malu sakit, kalau nggak kuat buat berobat, biarin biar mampus. Ngapain lu obatin? Encing begitu tega dengan saudara sendiri dan juga kepada ponakan. Kalau memang sekiranya Encing tidak mengasihi, janganlah sampai menjatuhkan tangan seperti ini, Cing. Sob, sebenarnya gua tadi kasihan sama lu. Berhubung lu mengugat itu masalah bagian orang tua lu, sampai darah gua naik ke kepala. Sob, jangan lagi lu menangis mengeluarkan air mata putih. Air mata darah sekalipun menetes di hadapan gua, tetap gua keras. Gua bakal kasihan sama lu orang. Gua kasih peringatan sama lu orang. Pintu terbuka, jalan besar lebar. Sebelah mata nggak boleh lihat lagi rumah gua, sebelah kaki nggak boleh injak lagi rumah tangga gua. Pergi. Gua pergi kagak loh. Encing berkata seperti itu. Iya. Saya akan pamit dari hadapannya. Pergi. Apa loh anak kemarin sore kurang ajar loh. Jenteng, mama sayang, ngasih apa mah? Enggak, itu tadi salaman, Pak. Mama jangan bohong sama papa. Ma, seorang istri jangan bohong sama suami, itu nggak baik, kasihan. Mama kasihan sama ponakan, papa, sampai mama juga mengasih duit. Waduh, mama ngasih duit sama ponakan papa, papa tersinggung dong. Papa juga pasti ngasih atuh. Atuh iya. Mama ngasih berapa? Tong kasih berapa itu sama istri gua? Sini. Waduh, 20.000. Mama sama ponakan papa ngasih duit, kok papa nggak ngasih? Malu papa ya. Waduh, sini duit dikasih sama bini gua 20.000 buat lo ongkos. Mama, ini mama kasih 20.000 satu hari datang kasih 20.000, kalau sebulan berapa? Hah? Begitu aja. Mah, nyari duit nggak gampang zaman sekarang. Enak-enakan aja dikit kasih datang kasih duit, dikit kasih duit. Sini, usah, udah. Tinggal rumah tangga gua. Duit yang diberikan sama istri gua nggak usah harap lu ambil lagi. Pulang. Mau pulang kan kalau sampai gua kajar loh. Sial. Kenapa? Mama sayang, wede. Bini gua ini, ceng. Isi gua ini biar lagi emosi kalau ngeliat isi mah lemah gua. Udah Maya, masalah ini mama biarin aja. Ayo kita tunggu bagaimana kabar ceritanya. Ayo. Anak saya mungkin dapat kali kalau dibilangin saya sakit mah. Waalaikumsalam. Nong. Saya ini, oh siapa kenapa lu sampai nangis dong? Jadi Usup datang ke rumah Cing Sumolo, bukan dapat duit malah dipukulin toh. Saya mak, datangnya saya ke rumah Cing Sumo bersama saya ini. Betul. Sudah saya omongin dari pelan sampai kasar. Iya. Saya ingin minta atau minjam duit buat berobat emak. Betul toh. Dan malah Cing Sumo yang ngasih bukan yang ngasih duit, malah cuci maki dan juga kami berdua dibanting-banting, mak. Jadi bukan dikasih makan, bukan dikasih duit, malah jatuhin tangan Cing Sumo lo. Toh. Sekarang mah begini aja. Anterin emak aja ya tong ke sono. Mak, emak lagi sakit, Cing Sumo lagi naik darah. Nggak apa-apa, Nong. Emang kalau umur emak mati dikupukulin sama Cing Sumo lu nggak masalah, itu Allah yang ngatur tong. Tapi emak buat jalannya sehat. Emak sehat tong, anterin emak ya. Iya, saya ini. Iya, ayo. Ayo dah kalau emang emak mau ke sono, saya ingin mak. Iya. Usup lu, tong. Bala bambang ngeliat tuh. Iya. Usup. Sini. Usup duduk aja di situ tong. Iya, biarin emak yang ngomong. Assalamualaikum. Adek. Saya mau nanya, Bu. Ini mau ketemu siapa? Saya mau nemuin Ade Sumo. Waduh, Bu, kemarin juga itu keponakannya lecek diinjek-injek sama dia. Saya mau bukan yang larang, ntar kalau ketemu sama dia. Kalau kayak orang mah dia lagi panas-panasnya ini. Begini dek. Ya. Bilangin aja ada Sumo. Bilang ada empok gitu, empoknya Sumo gitu. Namanya siapa? Namanya Ibu Asmara. Oh begini Bu ya, tunggu sebentar. Cuman bukannya saya kalau terjadi apa-apa, bukan saya nggak mau menolong, sayanya serba salah. Iya. Saya kerja sama dia. Ya coba tolongin, tolong panggil dulu sebentar aja gitu ya. Oh begitu ya. Majikan. Ini ada tamu nih. Ini katanya empoknya majikan. Benar. Coba lihat. Dek. Bu, di sini. Iya nggak baru sampai. Jadi saya mau gini, mau nanya Dek. Iya. Iya, Dek. Enggak, saya mau nanya masalah makanan, biarin yang belum dari. Enggak, saya. Ya udah, makan dulu, makan dah. Itu kenapa palanya diikat itu? Ya justru itu deh, makan saya si Usup apa datang ke rumah ada Sumo, gue suruh minjem duit. Oh, lagi sakit ini jadi ceritanya. Lagi sakit, iya. Ya, majikan. Ntar saya makan, anak saya nggak makan deh. Udah makan dulu, kok makan. Minumnya. Udah saya nggak kepengen lah. Udah makan dulu, makan. Jadi saya makan ya. Iya. Gimana? Iya. Majikan. Oh iya iya. Ada tamu. Pedes deh. Mau tamu ya? Iya. Mau jual tanah apa mau beli tanah? Bukan, itu saudaranya majikan, empoknya katanya. Saudara? Iya. Coba keluar dulu. Emang dia ada di rumah deh. Iya. Ada apa mama? Ini ada Mau siapa? Aduh, pokoknya papa. Mana? Oh. Oh, lu marah datang. Duduk. Iya, saya datang deh. Sebenarnya gua malas panggil empo ini. Yang datang di rumah kita mama ngelain emaknya, anaknya, emaknya. Po. Betul deh. Saya mau nanya. Iya. Emang benar si Usup sama saya ini empo yang perintah suruh datang ke rumah saya? Betul deh. Perintah apa dia? Ya begini deh, maka saya setiap datang ke rumah adek juga suruh pinjam duit buat saya berobat. Oh, jadi si Usup sama saya ini empo perintah suruh datang ke rumah saya pinjam duit. Betul. Buat berobat empo. Benar. Emang anak empo udah gede nggak mau kerja, Po? Ya nama sekarang mah dek udah pakai ijazah. Anak saya kan jangankan sekolah yang bagus, nol aja kagak. Po, sudah berapa banyak empo punya utang sama saya? Ada pinjamnya doang, gantinya kagak. Kapan mau dibayar, Po, tuh duit saya, Po? Dek semua. Ya. Saya sebelum maaf minta maaf sama Ade. Ya. Kenapa Ade kejam tega memukulin ponakan sendiri? Bukannya kejam, Po. Kalau setiap datang si Usup sama saya ini pinjam duit. Setiap datang pinjam duit. Kalau saya kasih terus, Po. Gunung aja yang tinggi kalau dipaculin dari bawah lama-lama habis, Po. Apalagi kekayaan saya. Kalau setiap datang si Usup pinjam duit saya kasih. Besok datang lagi, saya kasih lagi. Besok datang lagi, saya kasih lagi. Habis kekayaan saya, Po. Dek. Iya. Saya duduk sampai berdiri ngomong sama Ade. Karena ada yang namanya yang muda nggak sopan sama saya, Dek. Bukan saya nggak sopan. Kalau mau ngajar anaknya benar, saya juga sopan sama saudara. Mentang-mentang saya nggak punya Udah. orang tanpa daksa. Ini singkat aja maksud tujuan Po mau apa datang ke rumah saya? Saya makanya kemari, Dek. Mungkin kalau Ade percaya ngeliat saya kurang sehat. Enggak gede gak saya minjem 1 juta buat berobat. Mau pinjam dia 1 juta buat berobat. Betul. Seandainya kalau saya nggak punya duit, mau bilang apa? Ade mah bohong deh. Sedangkan Ade punya mobil sehari-harinya hidup Ade. Iya mobil itu mobil buat saya kemana-mana. Kalau duit kan lain, Po. Udah, Po. Jadi saya nggak dapat minjem duit. Sebelum darah saya naik kepala, Empo pulang. Pulang dari rumah saya. Dek. Saya terpaksa Ade di depan Ade. Dari saya ngomong halus sampai saya ngomong tegar. Kalau emang ada yang saya pinjam duit 1 juta, waktu orang tuanya mau meninggal dia punya pesanan sama saya deh. Anak sama mas samanya, awalnya pinjam duit, di belakangnya dikit-dikit minta warisan, saudara macam. Dek. Masih mau manjang, mau kerja apa kagak? Kalau masih mau kerja jangan ikut campur. Gua pecat lo. Mama, sayang, sini mama. Kenapa Jinjan? Dan gua bini gua panggil mama juga mau ngapain? Siapa kasihan udah mama sayang. Ya, masuk Pak. Kasih apa? Kasih duit. Enak amat mah gampang cari duit. Waktu semakin lama semakin pagi. Marah, Usum, saya ini. Sebelum darah gua naik ke kepala gua lebih tinggi lagi. Lebih baik lu pulang tinggalkan rumah tangga gua. Jadi saya pinjam kagak dapet deh. Pulang! Kalau emang saya pinjam kagak dapet duit sebanyak 1 juta. Yang namanya tinggalan warisan orang tua si Usuk. Iya. Saya sumpahin ke atas kagak bersemi ke bawah 3 bakar. Orang susah, sumpah, dikit-dikit sumpah. Nggak dikasih pinjam duit, sumpah. Nggak dikasih panjer, sumpah. Alah, nggak manjer, sumpah orang susah mah. Ah. Hah? Waduh. Si Mara sama anaknya datang. Memang kalau dalam cerita benar, bagian warisan suaminya memang ada di tangan saya. Kalau saya serahkan warisan itu terhadap dia, daripada saya yang susah, mending dia yang susah selamanya. Baik, saya tunggu bagaimana jalan ceritanya. Thank you. mah begini toh. Usup. Lu kudu sayang sama adek lu toh. Mah rasanya senang. Usup. Hati-hati Bang ya. Jagain adek toh. Jangan tinggalin saya ini sama abang, Ma, bangun. Ma, bangun, Ma. Bang, Bang. Abang, Baba. Saya ini gak mau kehilangan Baba. Mas udah bangun, Bang. Iya Bang. Iya Bang. Tiga lewat. Bang, Bang. Iya Bang. Kita sudah tidak punya orang tua. Dikarenakan orang tua kita sudah meninggal. Sekarang kita masih punya rumah dan tinggal. Iya Bang. Ini hari kita berangkat ke rumah Icang ya. Iya Bang. Ayo. Hei, terakhir. Kalau ada nggak tinggal sendiri. Ah, tinggal sendiri gua nih. Yang namanya jago tua, semaunya. Nih, sebelum keluar dari rumah tangganya, kira pendapat bagaimana mestinya. Di kampung yang muda-muda, di kampung yang muda-muda, air hangat malam ini. Di kampung yang muda-muda, sayang disayang, air hangat malam ini. Di mana kampung saya ada? Di mana kampung saya ada? Kalau ingat menjadi sedih. Jali-jali si ronda memang ini lagunya sayang. Jali-jali ini lagunya, yang matanya jeli, apa maunya? Jago tua mah jadi si ronda. Cukup pengingatan daripada si Gobang. Baik, tunggu bagaimana pengabaran. Bye. Gua bingung. Nggak bulan kagak hari. Keponakan datang ke rumah encangnya. Bukan bawain makanan, kopi, malah nangis. Ada apa, Tong? Neng? Ini begini datangnya Usup sama saya ini singkat Ya. pembicaraan. Ah, coba bicara, Tong. Terutama Usup mau ngebilangin Cang Mak meninggal, Cang. Hah? Malu meninggal? Iya. Kenapa? Sebenarnya sebabnya sakit. Cuman pas ketika sakit, emak mau minjam duit ke Cing Sumo bukan dikasih malah dibanting-banting. Ah, masih Sumo? Betul, Cang. Kan bilangin si Sumo, warisan bapak lu ada di dia. Katanya udah habis bekas ngurusin bapak, jadi emak malah dicuci. Waduh, kurang ajar itu si Sumo. Sekarang begini dah, Saya, nggak usah panjang lebar. Kita datangin ke si Sumo. Ya, ayo. Ini kan. Waduh, rumahnya mau mewah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf. Yuk. Saudara. Waduh. Lu centeng di sini. Betul. Keamanan. Iya. Ini gua saudaranya si Sumo. Oh, jadi saudaranya si Sumo. Betul. Ini ada si Sumo di rumah. Ada, Bang, ada. Hah? Ada. Coba lu kasih tahu. Panggilin. Ya, abangnya bilang. Si Gobang. Gobang. Majikan. Majikan. Oh iya, ada apa, Teng? Waduh. Ini abang majikan datang nih, Bang Gobang. Kepala palang genteng ini kayak ini Sinca. Kenapa ini batu-batu di si Sumo? Aduh. Bisa aja Sumo. Sakit ini. Aduh. Ada apa emang, Teng? Majikan, abangnya datang. Yang siapa? Gobang, Gobang. Si Gobang. Assalamualaikum. Salam. Bang, waduh, lagi batuk aja saya nih, Bang. Aduh, Bang. Tahu nih batuk mulu. Batuk mulu. Iya ini. Kalau lagi angot, kalau malam dingin rasanya gua, Bang. Kalau siang panas, kepala keras kayak kalau lagi angot. Penyakit baru kayaknya ini. Tahu ini, Bang. Perut lebay. Ini ada apa, Bang, datang ke rumah saya? Hidup lu bagaimana ini? Iya. Alhamdulillah. Halo, usaha lu. Usaha mau lagi, ya alhamdulillah maju lah sampai nih rumah. Alhamdulillah. Mobil banyak, Bang, no di garansi di belakang. Gua mah sebagai saudara lu yang tua, ah. Iya, Bang. Berdoa. Terima kasih atas Gua pada sehat, hidupnya mewah. Amin. Terima kasih atas doa saudara. Nih seberkat saya kerja keras nih, Bang, tuh rumah saya mewah. Ya. Mobil saya digaransi banyak loh di belakang, Bang. No, gudang saya banyak, Bang, di sono. Alhamdulillah. Iya. Ya, gua punya saudara. Ah, hidupnya mewah. Ini ngomong-ngomong ada apa, Bang, datang? Ini gua mau nanya sama lu. Oh iya. Nggak bulan nggak hari gua datang ke rumah tangga lu. Gua mau pengen tahu. Tahu apa tuh, Bang? Hah? Pengen tahu apa? Ini empok lu pernah datang mari? Empok Mara. Iya. Ya pernah, Bang. Hah? Pernah datang. Bagus. Gimana tanggapan lu? Jadi abang pengen tahu. Betul. Pengen jelas. Benar. Saya ceritain dari awal, Bang, ya. Iya. Pertama yang datang dia punya anak Saini dan Usup. Ah, anak dia benar. Anak dia. Saya tanya, Sup, Saini datang di rumah gua maksud tujuan lu mau apa? Dia bilang, Cing, kenapa? Orang tua saya lagi sakit, mau berobat juga nggak punya duit. Saya sama emak suruh pinjam duit 1 juta buat berobat emak. Kata si Usup. Terus saya bilang, Sup, waduh, kebetulan Sup, gua juga sedang lagi nggak punya duit. Yang kedua, setiap lu datang nggak lain tidak yang lu ucapin duit. Setiap lu datang berdua sama adek lu nggak lain duit yang dia ucapkan. Tapi kalau saya pikir-pikir, Bang, utang dia udah banyak sama saya, Bang. Oh, jadi begitu dalam tanggapan lu? Iya. Cuma. Iya, Bang. Lu tahu? Kenapa? Ini semua warisan dari orang tua. Iya. Lu tahu sendiri? Iya. Gua nggak mau tahu. Yang penting saudara gua noh ngurusin. Iya. Memang kita dalam cerita ini 3 saudara. Betul. Memang harta semua saya yang megang. Nah, benar. Di barat suratnya. Nah. Tapi kalau setiap dia datang terus pinjam duit terus, Bang, waduh. Ada pinjamnya doang, bayar enggak atau keberatan saya, Bang. Cuma, lu tahu sendiri. Kenapa? Gua nggak pernah mau tahu masalah ini kan. Iya. Hah? Maksud gua agak Iya. bijaksana. Iya. Terhadap saudara kita tuh. Si Mara. Iya. Gua marah. Iya. Hah? Jadi maksud apa? Makanya begini, orang lu datang ke rumah lu, Iya. digebukin, sampai meninggal sekarang. Siapa si Mara? Sampai meninggal? Si Mara meninggal. Si Mara meninggal? Iya. Ya bagus, Bang, meninggal mah. Jadi saya ngepusing. Kalau dia masih hidup, Bang, dikit-dikit datang pinjam duit, dikit-dikit datang pinjam duit, mati mah mendingan aja nggak ada yang datang, Bang. Sumo. Iya. Lu binatang apa manusia? Ya emang kenapa? Ya kenapa? Ini kan saudara kita. Tanggung jawab kita. Ya saudara kan kalau ngerungsepin mah buat apa, Bang? Mendingan kalian meninggal. Beginilah, Sumo. Ada apa? Kalau emang kata lu seperti itu, singkat cerita. Iya. Ini harus warisan gua ambil alih. Oh, mau diambil alih. Abang harus pecah. Mau diambil bagian itu orang tuanya si Usup. Bukan cuma bagian dia. Iya, iya. Bagian gua juga harus. Mau diambil. Wah, nggak gampang, Bang. Hah? Nggak gampang, nggak mudah abang ambil. Maksud lo? Kalau masa saya masih bernapas mah. Oh, jadi lo tetap bertahan. Iya, bertahan, Bang. Cuma Ada apa? Lu yang muda aja bertahan. Iya. Apalagi gua yang tua. Sama gua. Daripada saya serahin kekayaan ini sama abang, sama si Usup, saya hidup miskin. Malu amat tuan semua hidup miskin. Iya, mana udah janji sama cewek, iya, si Chan. Oh. Ceng. Enggak semudah itu sih, Bang. Kenapa? Tetap gua, kalau gua ambil. Oh, tetap boleh ambil. Ya kalau abang mampu ambil. Jadi lu nantangin gua. Wah, bukan saya nantang, Bang, karena abang keras, saya juga keras. Daripada saya hidup saya susah, warisan ini serahin sama abang, mendingan kita ribut dulu, Bang. Oh, jadi lu nantangin gua? Ayo, kalau abang berani sama saya. Ayo. Muji, Bang. Aduh, batuk melulu saya, Bang, ini. Aduh. Mana bini goden. Aduh, ampun, Bang. Warisan, Bang. Teng. Ambil. Teng ambil girik di bawah tempayan, Teng. Ayo giriknya mana giriknya? Tuh surat, Teng, surat. Aduh. Aduh. Aduh, Jinsan. Ada Bang. Jinsan. Aduh. Bini Ini gua mau pesen tuh jangan kemana-mana. Ini surat di sini semua, Gobang. Iya. Masa lu belum ambil semua, Bang? Atau bagi gua, Bang? Pokoknya begini. Iya. Ya. Heeh. Itu belum lu mau terserah lu mau usaha di mana, gua nggak mau tahu. Jadi Jadi anak bini lu gua yang urus. Jadi rumah semua juga mau diambil. Mobil mau diambil. Gua tinggal di mana, Bang? Terserah lu mau di mana kayak kalau nggak jembatan kayak. Ya udah, Bang lah. Lah pergi. Iya lu pulang luaran di rumah gua, biarin ntar gua mikir dulu. Sono. Iya, Bang. Aduh. Aduh. Aduh, mana janji cewek mau kawin itu. Cerai bisa sama bini. Job. Sini. Udah kalau gitu mending biarin si Usup, ntar saya yang ngatur dah. Udah. Demikian tadi cerita tiga saudara gara-gara ahli waris membawa malapetaka. Semoga penonton selamat, tuan rumah selamat, kami juga yang tonton selamat. Akhir kata kami tutup saja. Billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.